vielä ennen kuin mä saan teitä lastenista videot vaattamaan, siis mä pain teitä hoidattamaan, että setaa piltti, mitä vaikka yläs löytyt mint, sin, mietittiin kastista, proli näyttää päris paljon sillä videojouksulla. Ja se on tänu minun natukkainen rooste, se vormista väläs vlogimis ja sisuloomis skilli tällä. Mä lihtsalt, mä unussin, mitä uudet vlogi täyttää pätevänkä paljon sellist snappia ja päällä luettut kontentti saama. Aga let me know, kuitas teillä se tuntuu. Mä arvan, että se on paremmin kuin mitte mitäkin. Mä luotan, että te annatte mulle anteeksi, sellapärast, että on ollut big pause ja mä nyt provin takaisin olla. Mä olis taas neitä informeerita, kun mä tiedän oma väljumus, kun video alkuun säraihmattasin, siis mission accomplished, võime videoga alustada. Tere hommikust kõigile. Ma räägin vaiksemalt sellepärast, et missest, et käes on juba 10. juuni, mu vennal on kõrvaltoas still mingisugused Google Meetid, still mingisugused tundidega, mis on minu hinnangul täiesti ebaus, aga samas ma saan aru, et neil on vaja kuidagi täita viimastaid päevi siin viimasel koolinädalal, nii et I don't charge, eks ole. Kaamera teeb jälle seda fucking trikki, kus ta lõpetab salvestamise for no reason, lihtsalt nii sama. Saab ma iga kord nagu vaatama, kuhu ma jutuga poolel jäin ja kõik oma naljad uuesti rääkima, eks ole. Ühesõnaga, mul on tunne, et kui sa saad sõbraga kokku, keda sa pole tükiaga näinud, siis sa ei hakka rääkima kohe sellest, mis su elus toimunud on, vaid sa teed vikas small talki kõigepealt, nii et teeme veid small talki. Täna on täpselt meie viimase koolinädala selgroog, ehk kolmapäev, ja mul on täna kõige viimane ametlik arvestus koolis, aga see on juba üli chill, aga ma isegi põhimõtteliselt ei pea mitte midagi õppima sinna. Ma tegelikult peaks ühe ladinakeelse luuletuse õppima, aga ma ei ole tegelenud sellega ja ma ei kavatsegi. Me viime ka õpikud tagasi kooli, see on esma kord, kui ma lähen kooli peale nagu, või noh, selle mitme kuu jooksul, mis me üldse olema kodus olnud. Klassikaaslased vahepeal kesti ühte kontrolltööd tegemas nüüd hiljuti, aga kuna ma olin haige, siis ma ei saanud sellel ajal ka käia, ehk see on esimene kord reaalselt, ma isegi ei tea, mis aja jooksul. Ja ma olen suht excited. Kui keegi tahab mind bashida selle eest, siis feel free, sest ma kavatsen ikkagi excited olla. Tules nüüd vaikselt slaidides nendesse teistesse teemadesse, siis ma üleüldse tundsin, miks ma nagu nii pikalt ära olin, oligi see, et ma tundsin, et mul ei vaja väikest pausi, et nagu 11. klassiga lõpuni saada. Teate seda tunnet kevadel, kui te ei taha mitte midagi teha, te tahate nagu kogu aeg lihtsalt olla nagu... Te tahate kogu oma aja täita asjadega, mis on lihtsalt mingi fun, mingi oled niisama, mingi käid kuskil, mingi blablabla, mingi oled kodus, whatever. Te ei taha mitte midagi nagu kooli ega work-related asju teha. Ja mitte, et see oleks nagu ull mingi monotoonne töö, nagu who am I kidding, eks ole. Aga lõldse mul oli veits nagu siuke emotsionaalne kriis, sellepärast, et ma olen olnud viimase poolaasta jooksul mingi 4-5 korda haige. Iga kord, kui ma olen haige, ma lähen mentaalsesse kriisi. Ja just siis, kus juures, kui ma planeerisin tagasi tulla ja olin juba kõik preppind, siis ma jäin angiini. Ja mul on täna viimane päev, kus juures antibiootikumide peal, nii et see nõuab tähistamist. Võt nii. Took a break from the content, eks ole? Nagu eelmine aasta ma vist ei skipin mitte ühtegi nädalat terve suvi, nii et te võite ette kujutada, et mul on nagu pressure see aasta, aga samas nagu ma ei tea, kas keegi kuulab teist Emma Chamberlaini podcasti, aga ta rääkis, ta tegi ühe episoodi nagu burnoutimisest, läbipõlemisest ja see oli üli hea episood, nii et kui keegi tunneb seda sama, võibolla ma ei tea huvitab, ma lihtsalt soovitan, et see oli hea episood. See on reaalselt kogu content, mis ma esimeseks päevaks sain nagu ennes mina rääkimas nagu put together camera vibe, eks ole. Edasi me läksime Paulaga kooli, nagu te võite näha, me pidime enda lokkerit tühjendama, me leidsime reaalselt Halloweenist saadik. Paula lokkeris olnud mingid saatala hornid ja siis no... See kepike, teate küll, mida ma mõtlen, saatana kepike, eks ole? Ja siin meil oli koolis kõige viimane arvestus, mille raames me pidime valima endale kooli ümbrusest oma puu, nii et... Did that. Ja peale seda suundusime Paula juurde, tegime väiksed mullid, nautisime ilma ja oli tore. Moving on. Tere! Et... Suvi on nüüd kätte jõudnud, ehk tennilist mul ei ole enam excuse'i, miks mitte vlogida. Ma olen viimasel ajal juba palju shoppanud. Nüüd ma olen ostnud nii palju asju, et ma saan nagu näidata nagu siuksed kõige lahedamad. Päris hea konseptsioon, if you ask me. Tegelikult eelistaks enne midagi selga panna, kui ma teiega rääkima hakkan. Reaalselt mitte ükski inimene ei saa releitida, võibolla keegi, kes veel nagu videoite. Aga kui sa haulid mingid riideid, siis nagu sa oled just uued riided, et sa tahaks need panna selga, aga kuna sa haulid neid, sa ei taha ühtegi riiet, mida sa nagu haulid selga panna. Võt nii. Esimest asja ma tegelikult ei inkluudi oma hauli, aga need on need püksid, need on siuksed uued tujupüksid. Kui te mäletate, mu vanad olid need, aga need on rohkem nagu puuvillast, see on siuke... Teaks materjali ma võiks teile öelda, aga ma ei tea, mis selle materjali nime on. Siuke veits nagu raskem, siuke linasem nagu parem. Siin on taskud, mis on ilmselt 10-10 kohe ja need on lihtsalt väga hardcore vibe. Mõtlesin, et sharein.
Ma teadsin, et mul suveks nagu ma tahaksin mingid asju veits nagu täiustada, mõned piisid juurde osta, mõned on emotsiooni ostud. Rääkides emotsiooni ostudest, ma alustangi ühega. Mu üks kõige lemmikumaid asju siin haulist on vist minu selline kott. Imeline, eks ole? Cute artsy TikTok girl moment on ju. Mul täiega meeldivad need detailid siin, mul meeldib, et see on läikiv. Ja ta tegelikult fitib üllatavalt palju. Näiteks mahub siia 0,5 belief ära, eks ole. Ma käisin HM-is sokkastmas, ma nägin seda, ma ostsin selle, see oli mingi 15 euri. That's that, on that nagu. Ma ostsin Lindexist sellised tumesinise valge triibulised bikinid. See mul olult meeldivad, sama on see, millest ma try-on'i ei tee, sellepärast, et ma ei tea, kus ma tunnen ennast olla bikiinides kaameras, eks ole, we'll get there someday. Ma olen sellise mustriga bikiine tahnud, nagu nii kaua, ma ei tea, miks mulle lihtsalt hullult meeldib. Siis läksin ma Pull&Bear'i ja let me tell you, kuidas ma skoorisin, esiteks leidsin ma perfektsed mom jeansid. Hakkasin siin praegu siis need try-on asju filmima ja ma ei viitsi. Ma isegi ei viitsi poes õidet selga proovida rääkimata oma enda kodus for no reason. Nii et võtta muuga kursi, otsin teile pilte. Nagu kohtudest, kus ma neid asju kannud olen. Nagu mu keha kuju on pikad jalad, nagu keskkohast olen ma nagu kitsam, ehk nagu, kui ma tahan piisavalt pikki püks enda liiga laiad, teata küll, ja kui on ülevalt okeid, siis need on liiga kitsad. Ja vahel on isegi see, et nad on tehtud pikaks ja kitsaks, aga siis nad ei ole nagu venivalt, mida ei tule mul puusetest üle isegi mitte. Ja need olid nagu the perfect ones. Kui te vaatate, siis need on nagu siit nagu kokku õmmeldud, aga see on nagu venim, nii et sa saad ta nagu selga venitada, aga ta kallistab siin ümbert, mis on top notch konkreetselt. Siis leidsin ma üli vinge pükskostüümi. Camera cut me off. Järgmisena ma võtsin endale sealt mingid topid ja esitimiseks on selline roosa mustavalge crop top. Ma armastan seda mustrit. Kui keegi mäletab, siis ühes mu kolimisloogis ma mäletan, kui ma tegin köögis hauli mingitest tassidest, mis ma ossime. Ma kantsin ka mom jeans ja sarnas topi. Ainult, et roosa asemal oli hele sinine. Ja see oli Laura, ma nii hästi mäletan. Ja ma nägin seda, mul tuli see kohe meelde ja ma pidin selle ostma. Üks on selline musta crop top, mis on väga simple, nunnu, mis iganes mõtsin, et suveks mulle ole nagu musta crop topi. Kaks järgmistes on Stradivariusest by the way, üks on tavaline musta valge triibuline T-särk. Ma ei tea, mis värk mul on triibudega, ma tahaks kokku lugeda, kui palju triibulis asju mu kapis on, sest see on rast naeruväärne. Aga sellist triibulist mul ei ole. See annab mulle mingit laid back, chill, sükkast vibe, võibolla nagu eest seotud või midagi, teate küll, mida ma mõtlen. Ja siis viimase asjana leidsin ma Stradivarius sellise väikese boob cutout momenti. Ta tundub hull mingi cleavage moment, see tegelikult ei ole nii hull. Nagu ta on natuke hull, ta on siuke lähed välja või lähed peole look. Vahemärkus, sellest hetkest saati, kui see klipp oli filmitud, olen ma veel ühe korra shoppama saatanud ja veel mõned. Ja kui valetama päris lahedad piisid endale saanud, nii et andke teada. Andke teada, kas tahaks järgmises vlogis neid näha. Kui te ei huvita haulid, siis ma ei pea neid tegema lihtsalt. Taks tagasi teeteks ole. Hetkel on mul nüüd kogu see hauli asjad siin ära panna. Meil on kaks korvitäit musta pesu, mis on vaja ära panna. Mul on tunne, et suvi on kõigil alanud mingi vuhuu, mingi pidutsema, nagu ilmselt mul kamma ei hakka valetama. Käsi meile välja, see on ju väga tore oli. Mul on nii hea meel, sest mul lõpuks tunne, et nagu esanadal vajatus on, kus on nagu suvi, ma saan lihtsalt kodus olla. Ma saan lihtsalt teile oma mingi riided haulida. Mul ei ole lihtsalt ühtegi siukest hardcore pressivad suurt kohustust, mis lihtsalt ütlen teile. Feels great nagu. Õues arvast nii ilus, kaunis nunnu ilm täna, aga nagu, mida lausalt, ma käisin eile õues ja ma ei olnud kõige soojamine riides, lihtsalt ma tean, eks ole, nagu suhteliselt kõva tuul oli ja kõik oli fine, ma mõtlesin, et aah, mis iganes, nagu mul oli küll soe jopa, aga mul oli siit eest oli kõik lahti. Ja siin mul hakkas valutama minu vasak mandel uuesti ja ma olin just mädases angiinis siin 10 päeva rohtude peal ja kui ma seda valu uuesti tundsin, ma hakkan valetama, tõmbas paanikasse korraks ja nüüd ma vaatan nagu, et aah, tundub üli soe ilm, aga tuul tundub siuke veits niiki, nii et
ma isegi ei tea, ma ei, kui keegi küsib, mis selle jutu mõte praegu oli, siis I couldn't tell you nagu. Ma tunnen, et arvastades minu nonsense jutu on meie coffee break täiesti arvastatav hetkel. Okei, mu tibulibud. Reaalselt Jane ja Fogin ütles ühe sama Instagrami stories oma vaatajatele tibulibud ja see on muus lemmik välja. Ma ütlen rääst ükski, keda ma lähen, ma ütlen neile rääst tibulibu, uskumatu. Meil on väikene iced coffee moment ja ma konkreetselt ei tea, mida oma päevaga ette võtta. Ja mitte ainult oma päevaga. Üleüldse kogu oma suvega. Sellepärast, et räägime siis suveplaanidest, kui me juba siin oleme. Mu ainus suveplaan on lihtsalt autokoolile keskenduda. Sellepärast, et mul on teore läbitud, ma olen sõidutundi minemas. Ma mingit tahaksin sellest võibolla pikemalt ka rääkida. Aga sõidutund on mul alles selle kuu lõpus, mis on nagu mingi kahe nädala pärast on ju. Ja see nii kaua, noh, ma olen suhteliselt graafikus oma asjadega, sellepärast ma lubasin endale, et ma lihtsalt kogu aeg aktiivselt tegelen sellega, aga mul ei ole praegu väga midagi teha. Nii et minul pole rohkem plaane. Mis see ilm näitab? Ja mitte mida ilm näitab, või noh, mitte mitu kraadi on. 20 kraadi, feels like 21. Miks ma toas olen? Konkreetselt, miks ma toas olen? Uskumatu on mul. Mul lihtsalt vahel, mul lihtsalt ei ole sõnu. Nagu on ilmselgelt eeldatav, siis on aeg kätte jõudnud Oskari sünnipäeva intervju jaoks. Ma absoluutselt ei mõelnud seda just sekund tagasi välja. Kindlasti mitte, ma ei tea, kust seda võtate. Aga vaatame siis, kuidas Oskaril sünnipäeva emotsioonid on. Tšau! Tšau! Kuidas läheb? Hästi! Kui vanaks sa said? 8. On teine tunne ka või? Ei. Kuidas esimene aasta koolis sulle meeldis? Mis su lemmik osa sellest oli? Koduõppe. Koduõppe. Miks sulle see nii väga meeldis? Kuna see oli kergem. Oli kergem kui koolis. Okei. Okay. Mis sa sünnipäevaks said? Mis su lemmik sünnipäeva kink oli? Mis sa arvad? On sul midagi, mida sa 9-aastasele Oskarile tahaksid öelda? Järgmise aasta Oskarile. On midagi, mida sa saaksid paremini näiteks koolis teha või... Midagi lahedat, mis tahad meeles pidada? Ei ole või? Ei. Kindel? Jaa. Täiesti kindel. Okei, boss. Davai. Thanks interviews, bro. See you later. No, ciao. Cheers, bitch. See video ei ole isegi sponsoreeritud mitte, aga... Sa tead, et sul on true koostööpartner või noh, koostööpartnerina sa tead, et sa oled valinud true sisulooja, kui isegi pere sünnipäevadel pakutakse lisaks kõigele muule beliefi. Absoluutselt kõik külalist läksid meil siin aeda uudistama ja nüüd olemegi meie kolm. Oma beliefi. Mis video pole siis sponsoreeritud meilde? Oo, ma tean, mida põnevad, ma saan teile näidata. Storytime, meil on siin sükkene suitsuahi, eks ole? Ja siis siin hakkasid, tihti hakkasid linnukesed siin käima, eks ole? Oh my god, kolm linnupoega. Issa, ma ei raatsi need rohkem segada, nad on nii nunnud. Need on kaks tükki need linnuke, siis üks tavaliselt valvab ja teine võtab mingi usikse või siis ta lendab sinna pessa, vaadake. Kust ma esikamraga suu? Siin lendas just praegu üks nende emme võissi sisse, teine tavaliselt seal üleval kusagil valvab. Ja te ei kuule, sest Laura ja Oskar ei oska vait olla, aga siin käib räme piiksumine, sest nad saavad süüa. Ma ei taha lähemale minna, sellepärast, et neil plaarsjagu toitmine seal toimub. Aga mega nunnu. Konkreetselt selline editing setup on täna terve päev olnud. Loodan, et olete uhked või midagi sellist. Tegelikult tahtsin öelda palju õnne kõigile, kes selle vlogi lõppu jõudsid. Ma olen reaalselt täna mingi... Ma ei ütle terve päev, sellepärast ma olen realistlik. Ütleme, et sõike tubli viimane kolmandik oma päevast. Seda non-stop editinud. Ma väga loodan, et see oli sõike tore suve comeback vlog, eks ole. Ma reaalselt mõtsin, et ma olen iga väikse kuu ajasse pausi teinud. Ja reaalselt nüüd on juba möödas varsti 2 kuud, mis on suhteliselt unusual. Wasn't planning on it. Aga vaadates tagasi mingid asju, mis ma eelmine suvi tegin. Mul tuli meelde, kui väga ma tegelikult tahaksin suvel pingutada ja kasutada ärast. Et mul on nii palju vaba aega. Nii et ei pea muretsema, ei tule lähiajal enam järgmist 2 kuist pausi. Vähemalt me loodame nii. Ma loodan, et mis iganes suveplaanitel on, et te saate need teostatud. Eks ma hoian teid enda autokooli ja muude tegemistega ka kursis. Gonna be fun. Järgmine reedan esimene sõidutund.
Natukene scared, aga ei ole iga. Kokkuvõttes ma loodan lihtsalt, et teil oli tore, teil oli põnev ja kui teil on mingeid ideid. Ma tean, et ma nagu kunagi ütlesin seda kogu aeg, et kui teil on ideid või nii, aga kui teil päriselt on midagi, mida tahaksite rohkem näha, et ma näitaksin, siis ma annan endast parima, et seda teile ka provide. Nii et olge tublid, häämdega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Viktoria Villig tegi endale iganädalase schedule'i nii, et mina tegin endale uuesti iganädalase schedule'i. Kuna ma sõna otseses mõttes ei taha Vikile alla jääda, siis näeme teiega järgmine pühapäev. Tublid seni kaua ja näeme varsti. Tšau!